Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning, March 17, lamu kap shata 637 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. Laiza muklum kata na hka kau gat hpe March 21 ya hpang jahtum tawn na munglai mahkrai makau de htawt sit na lam chye lu ai. Laiza muklum kata na hka kau gat hpe mawdaw kaji kaba law wa ai hte hpyen yen mungshawa law wa ai majaw, munglai hka makau na gawp shaman pa de htawt sit shangun ai re. Hka kau gat htawt sit ai lam gaw shara gyip ai, lai wa lai sa yak hkak jut jang ai majaw htawt sit ai re lam, Municipal du salang kaba Lahpai Zau Ring tsun ai kawn chye lu ai re. Gat htawt sit ai lam hte seng nna, gat dut masha ni hta mung mayak nga ai lam, hpaw mi Lamyang Nang Htang ya na zawn tsun ai lam nga ai. Atung ni na mayak gaw, kana htawt ai nga jang gaw, ya atung ni ku tai galaw la ra re nga jang gaw, anhte ni ndai kawa la ai zawn re ni aw, gaw la ai zawn re ni aw, grai yak ai hku nga, sumgang ngang gaw, anhte kaw dut ai ban naw, gat dut nawng n kaja ai, ngu hta ya, nang de bai htawt ai nga jang gaw, atung ni na matu gaw, sumgang nga yang gaw, wora kaw pyi dut n kaja nga yang, ya nang de dut ai nga jang gaw, nkau gaw tsan ai, grau tsan maw wa majaw, nkau gaw n lu sa ai zawn nga ni, tsun ai. Hka kau gat gaw hpyen yen ni mai byin ai machye, kan bau bungli galaw sha lu na matu KIO asuya kaw nna 2024 ning hta masat da ya ai jahkring jahkra gat rai nga ai. Laksan Pangwa ginra kata shanglawt up hkang sai ru hkrang lu shapraw da sai hte maren, mare woi awn up hkang salang ni kaw nna lit la nna mungshawa ni hpe dingyang jasan jaseng bungli woi galaw nga ai lam, mare na up hkang salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ginra mungshawa ni hpe bat shagu hta lam maw woi jasan jaseng ai lam, mare kata na hka hkawng hte municipal magam dap kawn lit la nhtawm, maza hta lahkawn ai lam magam bungli hpe bat shagu jingyang galaw nga ai sha n-ga, kadai mung kadai tinang ang ai nta wang grup yin hpe tsawm tsawm htap htap galaw ra ai lam matsun da ai hpe ginra na lit nga salang kaba langai tsun ai re. San seng san pan lam hte seng na gaw ndai anhte municipal magam gun ni nan nga ai dai ni lit la na, madung lit la na galaw ga rai nga. Machyi magaw hkrum ai hkrai n sawng ai ni gaw Pangwa tsi rung gaw tsi tsi hkam la lam galaw ai, grai sawng ra ai, ting re ai, ana kaba, ma kaba kap ai ni hpe gaw, Mawa mung hten chung tsi rung de shalai ai nkau gaw Myitkyina de yu ai. Pangwa ginra gaw lai wa sai ten hta Myen asuya up hkang lai wa ai ginra rai nna, ya ten hta anhte shanglawt asuya kawn tatut yu lit la nga ai majaw, mungshawa ni a hkamja lam hte jawng ma ni a hpaji lam ni mung grau nna rawt jat wa sai re lam salang kaba matut tsun ai kawn chye lu ai. Mungshawa ni dut lu dut sha, mari lu mari sha ai lam hta mung grau nna hkamja zen let san seng wa lu hkra, lusha seng hpaw ai mungshawa ni hpe sai ana jep ya nna she dut ginlen shangun ai lam seng ai salang ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Hpakan ginra nga mung mare masha ni kawn Min Aung Hlaing woi awn ai sit kaw mashin hpe ninghkap n ra sharawng ai lam March 17 ya shani shawa n-gun madun ai lam galaw ai re. N-gun madun lamang hta ပြည်သူသာ အဓိက, မြေကြီးအာဏာရှင် စနစ်မှာ အလိုမရှိ၊ အပြစ်မဲ့ပြည်သူကို ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်နေတဲ့ အကြမ်းဖက်စစ်တပ် အလိုမရှိ၊ စစ်အာဏာရှင် အမြစ်ဖြတ်ဖို့ ပြည်သူအားလုံး ပါဝင်စို့၊ မြစ်ဆုံစီမံကိန်း အလိုမရှိ၊ တရားမဝင် မင်းအောင်လှိုင် အစိုးရကို ပြည်သူအားလုံး ဆန့်ကျင်ကြ၊ ပြည်သူအားလုံး သွေးမအေးဘဲ စစ်အာဏာရှင်ကို ဆန့်ကျင်ကြ ngu maren shawa n-gun madun ai re. KIA, PDF, NUG ni hpe tsa lam shadang hpring madi shadaw ai lam mung mare masha ni hpe hpyen shatai nna, mare kata nbungli hte hkrup mara bawm wa jahkrat gasat ai lam, mare wan nat jahten ai lam, mare masha ni hpe zingri sat nat ai lam jahkring na matu tsun marawn ai re. KIA, PDF ni gasat poi shagu hta awng padang dip lu u ga ngu ai ga baw ni hte Myen Sit Kaw Mashin hpe n ra sharawng ninghkap ai lam hpe hpyen masa hta hkan nna shim lam nga ai shara hkan mai byin ai hku n-gun madun lam dingyang galaw nga ai hpe shi sawk amun shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.